los salseros que están en sintonía. Vamos a arrancar con salsita. Buenas tardes, buenas noches. Voy muriendo poco a poco, porque ahora ya no sé qué propósito me queda. La vaina da. Tuve tanto y hoy tan poco, qué difícil. Eso, vayan compartiendo el live Panamá. Cuando falta el corazón y solo queda la piel. Y esto dice: ay, amor, sé que en el fondo te mato. eso lo también para uno de los patrocinadores, la Mafia Car Audio, Thiago Minero, Marico Willy, toda la gente en Dolega, Chiriquí. Ay, amor, si aquí estuvieras tú presente. Producciones Ortega, La mirada, verías el Servicios Herrera, el Rey del Mar, mi hermanazo, marcha. Toda la gente de Spectral Audio, saludos. Saludos también al patrocinador Rena 507. Toda la gente de Salón Rihanna Professional. ¿Cómo no? Uno de los patrocinadores también Revolution Car Audio. Video seguridad y eficiencia. ¿Qué dice mi hermanazo? Maguito, Flow Bass y por supuesto Strong Graphic Deco Prince. Vamos avanzando con el salsa, vamos avanzando. Ay, ay, ay. ¿Qué dice la gente de Chiriquí? Saludos también para la gente de C3. Toda la gente de la capital, área de Don Mojo. Si tú eras todo en mi vida. Hoy pienso tanto en ti, perdona la traición. Vamos a ir con la versión de la salsa iniciando por acá el fin de semana. Toda la gente que está en este momento en su cápsula. Y esto dice: ¡vamos! ¿Qué dice Carlance? Saludos. Vayan compartiéndole para que sepa. Olores de tierra y Quiero que sepa que el mixtape se está grabando en vivo y todos los patrocinadores aparecen aceite y vinagre en el mixtape. del dolor. Sé que el amor, Mi hermanazo Diago, el minero. frutas y rosas y fuimos leales. Quiero que sepa que esto es un mixtape para que vayas De pan y de azúcar, Vayas nítido, cualquiera demencia, cualquiera programación, del perdón. cualquiera programación que tengas en tu casa, en tu familia, para que la pases chévere. Lleva por Arroba Comando Vietnamita, arroba DJ Tommy 12 para que sigan la cuenta. que va dejando un gran sentimiento cuando es incierto. Lleva por dentro un olor a muerte que va dejando un gran sufrimiento. Sé que el amor dejó olores de vida y victoria si fuimos leales. Dejó olores de muerte y derrota. Ese nombre a toda la gente en Mississippi en sintonía, como no. Del dolor. Mira, quiero que sepan que en estos momentos voy a poner una salsa que se pegó en pandemia. Espérate. Los olores del amor, Vayan compartiendo el live. corazón, son fragancias Solo para ti, Tantito, Tanqueta en la casa. Solo para ti, ¿te dolió? del eterno y Randy, Elian, como no. verdad un pasaje. Solo para Camilo Otro, Wapi. Los olores del amor son la voz del corazón. Son mensajes Oye, que vienen, presta la atención a la salsa que viene para más. son del alma el lenguaje que no nos engaña. Oye, Más tranquilo estoy. solo para Yané, ¿qué dice Yané? De nuevo en mi vida. Wapi, Gabriel, Detalles te el señorito. traen y no puedo olvidarte. Toda la gente de West Car Audio en la casa. Como un tatuaje ha quedado marcado, dándole tiempo al tiempo. Que ese Black Rat, Wapi. Ha continuado mi vida. Quiero que sepa que esta salsa tiene un corito, así que los manes que están en la esquinita esa, No fácil los manes que están parqueando en ese grupo de amigos. de encontrar. Vamos a comenzar a cantar. Oye,
así, ve. Yo me he visto con mi orgullo. Quiero que se escuche fuerte. Toda la gente que está parqueando en su casa la dice así, ve. Que acepta. ¡Mami! Que todavía. ¡Pulo Yoki! Guapini González. Hermanazo Willy Marico, vayan compartiéndole para que sepa que estamos comenzando por acá la programación del inicio del fin de semana. Héctor Rey, la música se titula Todavía. Cuando más tranquilo estoy, apareces de nuevo en mi vida. Saludos para la gente de Chiriquito, la recta de Dolega, mi hermanazo Willy Marico, uno de los patrocinadores. Saludos para Rihanna, Revolution Car Audio, Video Security y accesorios. Toda la gente de Coprin, Strong Graphic. Dando de tiempo al tiempo. ¿Qué dice Ani? Saludos para Ani. Mi vida no fue camino fácil. Saludos para mi hermanazo Alberto, toda la gente de Chepo diciendo presente. Vamos a comenzar a cantar Panamá para que sepa. Vayan compartiendo el live. Excelente, Mafia Car Audio. ¡Vámonos! A preguntar cómo es mi vida, a romper con mi rutina, a mirarme de esa forma que me incita y me... Canta la cuñadita. Yo me he visto con mi orgullo y por dentro me derrumbo. Es que tengo ¿Qué dice Deco? que todavía Saludos para Keribel, saludos para Elien 507. Saludos para Michelle también, como no. y pierdo las fuerzas ante ti. Mami, Una vez más y entonces dice que todavía. mi corazón se acelera en tu presencia. Y por las Saludos para Moti, vamos subiendo por ahí mismo, así que atención con la salsa que viene. despierta tu recuerdo. Todos los que están en Mix Live. No me deja vivir, no lo puedo. Y entonces dice, montadita, sigue la salsa, sigue. ¿Dónde están los salseros? ¿Cómo dice? Dice por aquí, saludos para la banda en San Martín, Santiago. Tiemblo cada vez que te miro a los ojos, tú sabes que tiemblo. Cada vez que tu cuerpo se acerca a mi cuerpo, yo tiemblo. Dice por aquí, saludos para San José, para Adriana, Natacha y Tutu, como no. Para la gente en San José. Tú haces que de noche yo pierda la calma y hasta la vergüenza. Cada vez que yo siento tu aliento tocar a mi puerta, y si al oído me dice Quiero que sepa que esta salsa tiene un corito sweet. ya. ¿Cómo es que dice? Y cuando me haces caricias Mami, caricias prohibidas. prohibidas, capaces de mover montes y colinas, Saludos para la liniana que dice José, también saludos. y casi sin ganas, Dice que Deco está castigado. un mundo de vueltas, caricias que te Mami, olvidar el el tiempo, ¡ay! volar y volar, cual si fuera al viento, y estallar ¿Qué dice Jenny Pty? Saludos para Luis Miguel. por dentro, Liliana. tu pecho. Y entonces dice, sigue la salsa. Yeah. Cada día que pase, intentaré borrar lo que quede de ti. Cuánto amor puse en tus manos, tantos años te ¿Qué entregué. dice la gente de Car Fashion, Anson Pty? El más grande amor, intentar escapar y alejarme de todo. Intentaré lograr arrancarte de mí. Saludos para Keribel, también, ¿cómo estás, amiga? Lo duro aceptarlo, el engaño ha causado tan grande. ¿Qué dice la gente de Aguadulce? Saludos a la gente de Chiriquí, saludos a la gente de Santiago, pero no ven. Me has dejado el corazón blanco
Todos los que tienen su corazón en blanco en estos momentos. Quiero que me pongan manito en el aire las chicas que se han enamorado para ver. No hay canción que me conmueva los sentidos. Aún en silencio me... ¿Y cuántos vinieron de nacer con un solo corazón? ¡Y eso! Me has dejado el corazón en blanco y en el vacío de mi voz. Quiero que me digan en el line cuál es el único corazón, cuál es el único amor. El que nace viene con un sello firmado para ver. Y has dividido Dígame para ver. alegría en sí. Para el Street Body Show. Y esto dice. Te llamaba para preguntarte cómo está tu vida. Lejos de ti. Ese mini sport dice activo bro. Bueno, saludos para la gente en la 24 de diciembre activo. Día tras día quería olvidarte pero aparecías por cualquier esquina. Sí, ¿tú cómo estás? Y yo de rodillas esperando que vuelva tu amor a mi vida vacía. ¿Tú cómo estás? Dice. ¿Cómo te vas sin mí? Que se miente de Servicios Herrera. Como amor aún me esperas. Yo como ves. Un saludo para mi hermano Yacine y Mía Caroline. Es mentira que Desde Strong Graphic. por eso te llamo. ¿Tú cómo estás? ¿Cómo te vas sin mí? ¿Has encontrado un nuevo amor o aún me esperas? Yo como ves, desesperado. Quiero saber dónde están los salseros en estos momentos, papi. ¿Dónde están los salseros? Yo. Mejor Yeah. te marchas tú de mí. Yo, túmbalo. ¿Qué dice Chepo? Dame agua ahí, temperatura ambiente, por favor. ¡Ay! ¿Qué dice Rena 507, Rihanna Professional? ¡Salud! Te marchas tú de mí. ¡Mami! En vez de estar así jugando con mi vida. A mi cuñadita Yomari en sintonía, toda la gente C3. Darnos de cuánto nos quisimos. Quiero que sepa que este live va a tener que bajarlo en Producciones Ortega. Adiós, no tienes que llorar. ¡Mami! No quiero ver rodar Ni una lágrima en tu cara. Tal vez Quiero que me digan en estos momentos lo que están en el mix. saliendo de ¿Cuánto la está pasando chévere? Y el palabras corito dice. con el final. ¿Cómo dice? Olvídame. No pienses más, Chichi. será mejor. Ese saludo para la chica Keribel. Asegúrame Mi hermanazo Buba también, mi hermanazo Boca, el solo guarachero. amanecer desde mi cuerpo. Prométeme Saludo para la gente C3. no estallarás. Que en las mañanas. Mis Culalito para escuchar salsa. miradas en tu piel. Culito para escuchar salsa. Oye. Y esto dice. Ya no sé qué hacer al ver pasar el tiempo. Hasta cuando ¿Qué dice la gente de Producciones Ortega? Ángel bueno amor. Se une nuevamente el comando vietnamita, arroba DJ Tommy 12 y arroba Jimmy el Panda Truck. Soñé ¿Qué dice la gente del picante de West? cuento los días y las horas y no estás. No te consigo olvidar. Cerbero. Cada minuto. Vamos a comenzar a cantar en estos momentos. Todos los que están en el mix, todos los que están en el live. Y esto dice. Vamos regalado, sigue prendiendo, tienen que seguir en cuenta. Los segundos van pasando lentamente. Dice que escriben y que esto huele a luna de miel. Ras. ¿Hasta cuándo voy a seguirte queriendo? Corazón quiere encontrar. Quiero mandarle saludos a los patrocinadores que
que hace posible el mixtape. Mi hermanazo Tomás Calderón hasta Chiriquí. La unidad Marquito Corolla, Rena 507 Revolution. Car Audio. El gringo loco activo de la gente de Chiriquí. El Team Audio Shop by Rafa. El original Saltito. Maguito, Flow Bass. Willy Marico. Voy a acostumbrar. ¿Cómo me voy a acostumbrar, Chichi, sin ti? Toda la gente de producciones Sorteo. Roder Spin Cartel. Jorge Marshall, el rey del mar. Mi hermanazo Diago, el minero. Servicios Herrera. Sácame de esta soledad. Ven a calmar. Quiero saber en estos momentos cuando están escuchando buena salsa, papi. ¿Qué importa quién sea? Todos los que están en el VIP en estos momentos también saludo. Lo que pasó. ¡Ay, ay, ay! Hoy tú no estás. Presta la atención a la salsa que viene Panamá. Sigue la salsa, sigue la salsa. Y esto dice. Cada vez que te he visto llegar, ¡Tripéala! al ver que no te iba Guapín Ernesto. a dar, decidí ¿Quién es la gente de Carfacho? Son jamás PTY. más. Tuning Car Panamá también saludo. Mente estúpido probé de ese dulce. Hermanos, son Jorge Marcha en la esquina de la 34. Toman en Chorrera. Lo que siento cuando Todo lo que van sonando en este momento en su carro dice así, ¿ves? tú Mi hermano Sorrane, toda la gente de Strong Graphy. tu mano Deco a Print. mi corazón, no dejas caer sin compasión, miras con desprecio. Dice que temazo están cantando en estos momentos. Solo para Joel. Y ¿Quién te dice? creo que bastante Está cantando la Chichi en este momento. acabé esta noche Guapín Gabriel. de una vez. Vamos a comenzar a cantar Panamá. Jamás aquí, ¿Qué dice Lady Hatter? una vez más, ¿Quién te dice? Aquí. Mami. curando las heridas de este amor. Me quedé Saludos también para la chica Janet PTY. aquí, Saludos para mi hermano Jorge Marshall y Karen. ¿Qué dice Víctor? Viene la parte rica para así, ¿ves? Ahora tengo que aprender Mami, lo que es vivir. ¿Estás listo? Sigue la salsa. Quiero que sepan que estamos comenzando por acá el fin de semana. Arroba DJ Tommy 12, comando vietnamita. No hay nada que no puedas oír, me está hablando mi ex. Permíteme Comienza la cantar, mami. su lugar. ¿Quién se lo mane, papi? Y esto dice: ¿qué diablo ya? ¿Qué parte del no me entiendes? Vete con quien te dé la gana y no vuelvas a hablar. Jimmy, quiero que le meta candela a tu hermanazo para que sepa. ¿Quién te ha suplido? Y la verdad es que lo hace mucho mejor que tú. Si quieres oír los besos, no cuelgues, quédate ahí. No puedo perder el tiempo. Ella me hace feliz, te dejo a ti que decidas si vas a colgar o no. Si quieres atormentar ¿Qué dice Martínez? Saludos para Miguel también en casa. y muere de celos, Guapín Carfacho, Son PTY. sabes dónde soy. Todos los que están escuchando buena salsa en estos momentos. Toda la gente de West Car Audio en la casa. Guapín Marquito Corolla. Sigue la salsa. No, no, no. Vamos con el pasito, mami, vamos con el pasito. Ahí, vamos con el pasito. Todos los que están sonando en estos momentos con su unidad móvil, vayan compartiendo, vayan puentándose. Vayan puenteándose. Ring, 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 ring. Ra, cha, cha. ¿Están listos? ¿Están listos? Vamos encima. No, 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 no. Suélalo. ¿Qué dice Carlán? Se saluda para la gente de Santa Clara en Arraiján, ¿cómo no?
Dice por aquí, saludo para Jocelyn desde Chiriquí y su novio Uriel desde Panamá Norte. ¿Cómo no? Activo. Ok, Martínez, tiene que seguir la cuenta. Te vamos a decir cómo se llama el mix. ¡Vamos para encima! Qué raro que no haya llamado. Un par de filis quemado. Estamos comenzando para acá la programación. DJ Tommy, Jimmy Panatron. No llego a ser cantante como quiera. Me hablaban que te gusta de mí, que siempre estoy. Quiero que sepa, vamos a poner una tras otra para que sepa. ¡Vámonos por ahí, Jimmy! ¡No, no, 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 no! Soy un infeliz, soy un pobre diablo, pero me siento como... ¿Qué dice la gente de Santiago, Guapín, Eduardo? Viví con lo necesario, no todo es la vida de los monetarios. Soy un infeliz, soy un pobre... Vaya a compartirlo en Panamá para que sepan. Me siento como un millonario. Un like y un video totalmente HD 4K. De los ¡Ay, ay, ay! ¿Cuántas veces han intentado matarme y tengo que embalarme? Al que le toca la sorpresa solo le sale correcto. Saludos para mi esposa, Celi mío. Guapín Jimmy. Quiero que saber cuánto viene a esta tanda, va a ver. Con las manos arriba que nos fuimos. ¡Suénalo! Killing, killing. Vamos encima. Y esto dice. One more show me a car. Cero pulo para que sepa, una tras una. Una tras otra. Esto dice, mami, suénalo. Now know this. God bless Chris. Todos los manes que están sonando en estos momentos, toda la unidad móvil. Sigue la buena. Y esto dice. Cámara zorra en la casa. Sigue la plena. Y esto dice con las manos arriba que nos fuimos. Yeah. Guapín, Gabriel, guapín. Vamos para encima. Montadita para que sepan. Toda la gente que está en la playa, toda la gente de Santa Clara, toda la gente de Coronado. Y esto dice C3. Vaya compartiendo la en un cualquier live para que sepan. No, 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 suena. Mami, quiero que sepas que tú te ves buena y no he visto ninguna mujer verse más buena que tú en mi vida entera. Quiero que sepan una sola mancuerna. Esto, DJ Tommy y Jimmy Pandatron. una libra de cadera en escalera. Mami. 2 libras de cadera en escalera. Toda la gente que está en la esquina de la K34, toda la gente de Chorrera, Quinta del Pacífico. ¡Mami! ¡Yo! Cero pulo una tras otra. Vamos para encima, toda la gente de Chiriquí, ¡Olega! Po, po, po. ¿Qué dice Chinito, guapo y Chinito? Y esto dice así. Todas las manos que están sonando en estos momentos, sigue la plena. Vamos para encima. I'm in love with a man nearly twice my age. Don't know what did Guapín, Yuriel, guapín. for me youthful days. Oye. As I go my way, I don't care what you say. I'm in love with a man nearly twice. No, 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 no. Toda la plena, hermanazo. Se une la mancuerna. Chacón, chacón. ¿Qué dice Marquito Corolla, toda la gente C3? Sigue la plena. Atención, suénalo, Jimmy, suénalo. Vamos levantando la mano los panameños, los 100% panameños. Esto dice así, Oh, pato. Everybody telling the truth. Everybody telling. Sigue la plena, por ahí va Panamá. Everybody telling. Yo, Jimmy. Suena Tommy. No, no. Todos los manes que están sonando en este momento, siente la presión del baba, ve. Siente la presión del baba. Díselo para Bemba 13. ¿Qué dice Eduardo? Solo para mi cuñadita Yomari. Sigue el mixtape lanzando. Guapín René, Guapín Gabriela.
Todos los manes que están sonando en estos momentos están seteando 2 que 3 P7. Y esto dice así, ¿eh? Yes, he looks so shy. Oye lo que viene. ¿Qué dice David? Se lo para David. Vamos para encima. Y se me distorsionó el bajo, ¿está loco? Buen bajito, hermanazo. Tiene que usar bajo de calidad. Yo. ¿Qué dice Monse? Y se preparen esos bajos. Vamos por ahí mismo para que sepa. No. Y la ola. Oye. 1, 2, 3, suena. ¿Qué dice Eduardo Rey Supremo Antiguo? Dice cómo se llama ese mix. Vamos a ver qué nombre sacamos. Va a ponerle el mixtape. Espérate. Saludos para Carlito Caraudio. ¿Qué dice Cristian? Saludos. Dice se me distorsionó el bajo. Si la mancuerna se une nuevamente. Y esto dice quiero saber cuándo quiere más plena, Willy. ¡Suénalo! Ese galito hip, Poppy. Solo entiendo Lega Chiriquí. I am Constable Brown, them call me Boy Blue. I have here a warrant to arrest. Quiero saber cuándo la está pasando chévere en estos momentos. Si en la plena, Jimmy. ¡Suénalo! Oh, let the power falling down. Quiero mandarle saludos a toda la gente que está en la cápsula del tiempo. Toda la gente que pagaron 10 centavos de pasaje, que me levante las manos arriba para ver. ¡Oh! Sigan compartiendo ley Panamá. Mami. Diga ready, dice diga ready. Vamos por ahí por la gente que están pasando chévere. Todos los que están escuchando buena música. Comando vietnamita, sigue la plena, así, ¿ves? ¿Qué dice David? Saludos para David. Que los mensajes están pasando a balazo, ¿no? Saludos hasta la mesa de Veragua. Todos los manes que tienen volumen en 2, en 0 hasta 6. CT Alfenónico. Mi hermana Sorrento, toda la familia de Strong Graphic de Coprince. Que es el hermano Diago del Minero. Dice por aquí, saludos para el papá de los pelados. ¡Popi! Cocotí. Saludos para el papá de los pelados en la casa. Esto no es la plena la vaina para que sepa. Suénalo, Jimmy. Vamos a Lisa, así, ve. Toda la gente Kia picando, dice. Está el Kia sonando, Willy. Rami. David Ángulo, un saludo para la vereda VIP. Oye, vamos por encima. No, I can't take it no more. Give me money, woman, you give me before. Una tras otra, Jimmy, no le dé pulo. ¿Qué dice Calidín? Saludos para Calidín. Toda la gente de Samaria número 2. Oye, y esto dice el comando Pitchy Girl. Toda la gente que está en el VIP en estos momentos pasándola chévere. Toda la gente que está escuchando buena música. Arroba DJ Tommy 12, arroba comando vietnamita. Arroba West Car Audio 507, la página de la vaina. Jesus Christ, you can make a hustling by selling kids for pop. Relax a jacket on the sweat suit top. Bad boy and police, a fire peer shot. People never skill me with a reach down cut. In a Chris Bone box, a looking glass on top. Vamos avanzando para que sepa. Kingston Hot. ¿Qué dice la gente de la 34 en sintonía?
¡Pulo! Now special dedication to all dogs of dogs, dedicated to all top dogs, liberty crew. Este disco tiene un bajo terreno para que sepa. Bird and wild apart to ride and show. ¡Vamos encima! Sometimes some back and some of them are rally back we are road. Vámonos por ahí mismo para que sepa. La gente que está en sintonía pasando la chévere en la cápsula. Vamos a la cápsula del tiempo, yo Jimmy. Vamos para encima. La gente quiere el mix ya para que sepa. Pónchame esos patrocinadores en el mix para John Jimmy. Hermanazo Original Santito. Solo para Rock Prince Cartel. Hermanazo Marshall, el rey del mar. Y entonces dice, sigue la plena, así ve. Solo para el gringo loco en la casa. Hermanazo Diego el minero. ¡A loco! ¡A la mercy! Y no izquierda, derecha, izquierda, derecha, izquierda, derecha, izquierda, derecha, izquierda, derecha. No, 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 no. You're this massive. Don't get on side to turn on when we come it.